Tini salmari 21st March 2025. Chwng taksuk jora saimano, chini Tiprasa rok chini kokni bagwi choba khai phaio, chini hani bagwi choba khai phaio, chini manthai sokthaini bagwi choba khai phaio. Haiphano taksuk jora chini kunu phano puron wngya. Chwng kwbangma sorkar swlaikha, kwbangma party swlaikha, tophano chini manthai sokthai puron wngya kho. Tini swk jorao chini bubagra bo kosto khai tongo chini bagwi, nini ani bagwi kosto khai tongo. Haiphano chwng puchok laya kho, tai bwswk nangsinai chwng saibo malaya kho. Haiphano sanani muchungo chwng tini swk jora takbo bwkha kwthang khai bachalai tonglai kho. Chini kok rokno, chini kokno chwng chini muchungma twi swi manani bagwi chwng choba khailai tonglaio. Haiphano o kokno kasunai sabo, o kok naki sorkarni nokni, o kok naki Delhi ni sorkarni yago, o kok naki saboni yago. O kok hwnkhe chini bwkhani kok, chini bwkhani muchungmani mote. Ang oro kok kaisa sana muchungo. Chwng judino chini bwkha bai, chini yasi sinma bai chwng sorkar sana mano hwnkhe, chwng chini muchungma twi tamungwi chwng chini o kokno swi maya, sawi maya. Haya diba na jotono? Chwng sanani muchungo abagwino, chwng judino chini muchungma twi chwng Bidhan Sabha chwng MLA rohor mano, chwng ADC o MDC swnam rohor mano, chwng judino sorkar swnam mano hwnkhe, chwng tam bagwi chini muchungma twi chwng chini o kokno swi maya. Chwng swi da mana nang sabai de? Chwng swi mana nango. Chwng judino takhuk jora swi maya hwnkhe, chwng o sorkarno chwng ma mochom rwnai, ma komo rwnai, chwng bwskangni dino teibo choba kwrangma khainai, chwng jotono no kwchanai, chakri khainai wngthung, porinai wngthung, chini porinai rokni bobisot haiphano saimano chwng, haiphano o porinai rok bwskango thangwi tamo wngnai, chwngno o somajni samung khainai wngnai, abogwino chwng o chobao teibo kwrak khe chwng nokhornani nangnai. Chwng jotono pal baksa khe nokhornani nangnai. Chwng party hinwi nai lab kwrwi o jagao. Chwng khainani nango. Chwng jotono phan baksa khe phainani nango. Chwng tini party hinwi lab kwrwi. Chini bubagra se hao nokhorwi samung khai tongkha hwnkhe, chini o bwsani bagwi, chini o kokni bagwi chwng tangwi khaimaya wngnani nang. Chwng teibo khaimana nango. Jotono pal baksa khe nokhordi. Chini o kok datino nokhor, chini o kok datino Roman script bai swimanani wngthung. Tabuk chwng saimano chini Bidhan Sabhani last session choliwi tongo. 2026, 2025 ni kwtal session hapna nai tongo. Chwng saimano budget session hapnani nai tongo. Chini oro kwtal session o sajak thung, chini MLA rok kok sathung, chini ADC ni tok thangwino tongo. Haiphano tangwi chini o kokno khwnaya wngwi tong. Chwng o kokno saimanani muchungo. Chwng judin saimaya hwnkhe chwng obono teibo kotor khe andolon ma khainai. Chwng teibo kotor khe choba ma khainai. Aboni bagwi chwng jotono pal baksa khe teibo ma chirkhoknai, teibo phan ma rwnai. Aboni bagwino chwng sao, puila jati, ulo party! Aboni sao, chini ha, chini manthai, chini ha, chini tongthai, chwng jotono chini mote khaino ma wngthai. Hambai. Good.